Ótrúlegt hversu margir eru komnir hérna meðan við veðrið. Við ráðum víst ekki veðrinu svona frá degi til dags. En við höfum sannlega áhrif á loftslagið í heildsinni. Og það er nú orðið hafið yfir allan vafa. Ég heiti Finnur Guðmundsson og er einn af skipuleggjendum þessarar göngu sem á að boða til með ekki með miklum fyrirvara. Og af litlum efnum, þannig að mér langar til að þakka ykkur kærlega fyrir að koma og gera þetta að einhverju sem að þarfum við að taka þér. Ég ætla að byrja Hildi Knútsdóttur, rithöfund og einn skipuleggjenda loftslagsgöngunnar að taka til máls hérna fyrst. Við ætlum að hafa þetta knappt, ég veit að veðrið er ekki í blíðasta. Ég ætla bara að byrja hana að lítið hér smá ávar. Og atvinnumál. Ef framfer sem horfir, munum við því miður reka okkur illtirmilega þessa staðrendir á næstu áratugum. Þegar við búum þrátt fyrir allt í þessum heimi, í þessu umhverfi, þá þurfum við ýmsa orku og eitthvað þurfum við að borga. Loftslagsbreytingar. Loftslagsbreytingar af mannavöldum eru raunverulegasta ógn sem Ísland stendur fram við fyrir. Og við erum ekki að tala á næstu öldum. Áhrifana er þegar farið að gæta. Þeir munu færast í aukana á næstu árum og áratugum. Á þriðju daginn þann 23. september hefur Ban Ki-moon, aðalritari Sameinuðu þjóðanna, boðið leiðtogum þjóðríkja heims til fundar í New York. Markmið fundarins er að liðka fyrir samkomulagi aðgerðir gegn loftslagsbreytingum. Því við höfum enn tíma til að afstýra verstu hörmungunum, en sá tími er senn að enda. Við höfum ekki nema umfangil 10 ár til stefnu. Við höfum þess vegna ekki tíma til að bíða. Þess vegna hittist við hér í dag til að senda alþjóðasamfélaginu, iðnaði og þeim sem fundin í New York sitja skýr skilaboð um að við viljum alvöru aðgerðir, núna. Fleiri en 2700 viðburðir hafa verið skipulagðir í 160 löndum. Þannig að í dag erum við hluti af stórri alþjóðahreyfingu sem kemur saman við sögar heim allan. Breytendur eða Changemaker Iceland standa á þessu tilefni einnig fyrir tónleikum í hellinum út á Granda sem hefjast klukkan 7 í kvöld. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, forsætisráðherra Íslands, fer á fundin í New York fyrir okkar hönd. Við erum því hérna samankomin til að sýna stjórnvöldum og honum að við erum hér, við erum að fylgjast með og við krefjumst þess að hann taki af skarið og sýni að íslenskri ríkisstjórn sé alvara í því að bregðast í loftslagsvandanum í tæka tíð. Góð fyrstu skrif væri
þeirri stóriðjustefnu sem hér hefur verið mótuð og ákveða að leita ekki að olíu á drekasvæðinu. Þetta gengur svo áætlun líka sem við verðum að vinna að. Við hefum verið alltaf þolinmóð, alltaf lengi og nú er komin tími til að við látum almennilega heyra í okkur. Takk fyrir.